Jeremiah a lian 1. Jeremiah a kisapna le a kisawlna. Benjamin gam Anathoth khua-a siampi khat ahi Hilkiah tapa Jeremiah thugente hih bang ahi hi. Amon tapa Josiah Judah gamah kumpi a suah zawh kum 13 a cin kumin Topa in Jeremiah a hopih hi. Josiah tapa Jehoiakim kumpi a suah ciangin Topa in Jeremiah a hopih leuleu hi. Tua khit ciangin Josiah tapa Zedekiah kumpi a suah zawh kum 11 a phak kum a kha ngana Jerusalem khuamite saltang dingin a kipuakkhiat dong tamveipi a hopihpih hi. Topa in kei hong hopih a, gil sungah kong bawl ma-in nang kong thei khin zo hi. Na suah ma-in nang kong teel khin zo a, minam dangte tungah kamsang dingin kong koih khin zo hi, hong ci hi. Tua ciangin keimah in, A Topa Pasian aw, kei thugen ka siam kei a, naupang khat ka hi lel hi, ka ci hi. Ahi hangin Topa in, Naupang khat ka hi lel hi, ci kei in. Bang hang hiam cihleh kong puak na khempeuhte kiangah na pai ding a, kong sawl peuhpeuh na gen ding hi. Amaute kihta kei in, bang hang hiam cihleh nangmah a hong hu dingin ka hong ompih hi. Topa in kong ci hi, hong ci hi. Tua ciangin Topa in a khut tawh hong zam phei-in ka muk hong lawnsakin hong hopih hi. En in, ka thute na kam sungah kong koih khin zo hi. Gam khempeuh le kumpi khempeuhte tungah a botkhia ding le a phelkhia dingin ahi zongin, a susia ding le a lawnkhia dingin ahi zongin, a lam ding le a phut dingin ahi zongin, tuni-in za nang kong pia zo hi, hong ci hi. Tua ciangin Topa in kei tungah, Jeremiah aw, bang mu na hi hiam? ci-in hong dong hi. Kei zong, Ngak a kici almond singhiang khat ka mu hi, ci-in ka dawng hi. Tua ciangin Topa in, Na man hi. Bang hang hiam cihleh ka thugente ka tangtunsak nadingin kei zong ka ngak hi, hong ci hi. Topa in a nih veina hong hopih leuleu a, Bang na mu hiam? ci-in hong dong hi. Kei zong, Beel a so khat ka mu a, leilu lam panin hong awnsuk hi, ka ci hi. Tua ciangin Topa in, Leilu lam panin hih gam mi khempeuhte tungah siatna hong sosuk ding hi. Bang hang hiam cihleh leilu lamah a om gam khempeuh keimah in ka sam a, amaute hong pai-in Jerusalem khua kongpite ah ahi zongin, khuakim kot a kulhkimte ah ahi zongin, Judah gam khuapi khempeuh kimte ah ahi zongin, a kumpi tokhomte uh hong phutciat ding uh hi. Ka mite in kei hong taisan uh ahih manin a mawhna uh hangin amau tungah thu ka khen ding hi. Pasian dangte tungah meihal biakna pia uh a, a khut uh tawh a bawlsa uh milimte a bia uh hi. Tua ahih manin, Jeremiah aw, kithawi in, pai inla kong sawl khempeuh amaute kiangah va gen in. Amaute kihta kei in, na kihtak leh amau mai-ah kong lausak zaw lai ding hi. En in, hih gambup langah a ding ding Judah kumpite, uliante, siampite le hih gam mi khempeuh langah a pang dingin, tuni-in nang khuapi muanhuai khat bang ahi zongin, sik khuampi khat bangin ahi zongin, sumngo kulhpi khat bangin ahi zongin kong bawl hi. Amaute in nang langkhatah hong do ding uh hi. Ahi hangin a hong zo kei ding uh hi. Bang hang hiam cihleh Topa in kong cih-in ah nangmah a hong hu dingin ka hong ompih ding hi, a hong ci hi.